Mina kupathundo nqani bendileqisa ndize ne-information nento engaphelelanga. Ndithi ke emanzini kunabanikazi bamanzi. Kunabanikazi bamanzi. Akho gqirha, akho nyanga i-owner amanzi. Thina we are visitors there. You understand? I-visitor ke ichula ukunyathela, uvese kufika emzini womntu ufike ugqadaze. Zikhona izinto ezenziwayo ukuzibonakalisa, uza unyonyoba, uyayiva. Umzekelo, awunawuthetha nabantu basemzini omkhulu unxiba izihlangu, unxiba umnqwazi. Thina ke sothula wothule neqhiya kwelam iziko, andazi ke kwamanye. Thina uyayothula iqhiya xa uthetha nabantu abakhulu, ukhuphe izihlangu apha ezinyaweni, ubunxiba izipeks uzikhulule. Yazi for the longest time le ndaba yezipeks I didn't believe it mna. Qoba isuka izipeks izasuke zithini na? Uyayiva? Bathi uyabalayita, abafuni ne-cellphone. Ewe siyafota because singabantu bentoni be-content, but uyayazi into yoba one, ndake ndoxutha izipeks mna emzini omkhulu ndisaqala unyanga. Ndandiyofukamisa, I think yayingumgulo wam wesingaphi ukufukama wokuqala xa sinothetha into zenyani. Ndiyaxoxa ke phezu komzi omkhulu, eyi zavere savara zavoro zavara, uyeva. Ndikuxelela into yoba ndava ngezipeks zisiwa, zisiwa emehlweni ngongathi kukho into ezitsalayo, uyayiva ke ngoku. But ndibhizi ndiyathetha, andazibona tu. Njengoba ndithetha ndiyajonga, ndiyabhekabheka apha around mna, andiboni nix. Ndibe nento ethi inoba zitshone emanzini. Uyayazi into yoba this was only seen by me, like abantu around me didn't realize into yoba izipeks zam zoxuthiwe. Fine. Ndibabalisele ke ngoku, sesimvalela umhlekazi. Ndibabalisele bethunani izipeks zam, sazibhuqa sazincama. But uyayazi on the day siyomkhupha ngayo uba sizawugoduka, kulaa ndawo bendime kuyo kanye, this is 2 days after ndandisenza isiphuthumo. Kulaa ndawo bendime kuyo ndafika izipeks zam zihleli phaa, zibekwe phaa. Kwakukho ihlahla ecamkwam, njengoba bendimile nje, kukho amahlahlana amafutshane like shrubs. Ndafika zibekwe phaa, khange singakhangeli ke, uyayiva. Nje kanjalo. From that day I understood into yoba akudlalwa mos apha, akudlalwa. Ndisanyangwa ngumama, uMamntande, sisengqushwa kwaPikoli. Sayolalisa eNxuba. Uyayazi into yoba wathi exoxa umama, exoxa inoba ngelaa xesha ndinosiphuthumo mna kuqala. Exoxa. Ayekhona futhi amagqirha ayelinde thina esemveni kwethu, ebukele. Yaphuma inkomo phantsi kwamanzi, yaphuma yavela apha emanzini. Andithi mna kwavela intloko, yaphuma yavela yanyuka yathi, yama umzuzwana, yaphinde yatshona. Uzawuthi inoba ivela phi? Ndikuxelela mna iimfihlo zomlambo. Kukho abantu, kukho iinkomo, kuyaphilwa phayana, kuyaphilwa phaa. Eminye imizekelo endinoyenza imasikizo okanye mandithi ndingaba nje sendikhupha iimfihlelo ke noko ndiligqirha, ubugqirha buneemfihlo. Kodwa ke ndizama unikrobisela into yoba bethunani ayondawo yodlala umlambo. Kukho inja yasekhaya ekuthiwa nguRova. URova ndisemncinci ngoko wandiluma esinqeni, ndisenalo inxeba lakhe kunanamhlanje. URova walanduka wathathwa emlanjeni emzini omkhulu. Well, utatam wayecinga uba yena utshonile, watshona ne.
kwakuyokuthiwani qhewula inkomo ne watshona phaa uRova. Injamo siyakwazi udada ngelinye ixesha inoba ke wayeqhelile ke uwela but ngalaa mini zange alenzi ixesha. Same place ekwakhe kwayela inkomo yasekhaya kuyo, yeyela inkomo yatshona. Uyeva? Kwaba nzima gqithi ukuyikhupha. Uyayazi into yokuba ngoku sendimdala yafika loo nto leyo ezindabeni ndisegqirheni, phofu siyifemeli ingendim ndedwa, sihambele umba wekhaya. Igqirha landemva uba kunenja yalapha eyatshona emlanjeni, yatshona emanzini, kwindawo eyi-1 kwatshona kuyo inkomo. Sasingekazazi ke ngoku into yoba sinetyala lomthwetyulwa, ukhokhokazi watshona emanzini. Yayilanguage yabo qha ngelaa xesha kwangekho mntu uyiqondayo. Abantu abadala babemane becinga yi-accident, yi-accident. Uyayiva? Izovela kuthi ke ngoku kule generation isithi into yoba laa ngozi yenzekayo kulaa nkomo, laa nja yakokwenu yatshonayo, kahle kahle yayihlola oku. Ukuba kwakuthathwe iintonga ngoko, uzawuthi zithathwe ngubani phaa? Ngubani umane ezithatha? Uyayiva ke ngoku? Kukho imilingo bethunana, xa sohlwayelela emzini omkhulu, there's a way impahla le iphethwe ligqirha kufuneka ihambe ngakhona, ayilanduki nje nanjani na. Akuveske wamnamkele nilikhaya into yoba hayi hlwayelele laa gqirha. Yijongeni impahla, impahla kufuneka nimke imkile ingekho phambi kwenu. Impahla ningashiyi indanda kuthiwe hayi bayithatha ngexesha labo. Uyayiva ke ngoku? But there's a way ezithathwa ngayo, indlela ebonisayo into yoba zithathwa ngumntu ncakasane, like ungayenza athi yi-force ethile but ziyathathwa, azizitshoneli. Uyayiva? Kuzoba ke ngoku la magqirha izangoma ezi zothokoza oomakhosi bathi amagqirha amaXhosa yimiphuphe, akho nto siyaziyo, asithwasanga, sithwasa isiko. Bethunana bekhe bazama bangathi bayohlwayelela, bangene emanzini, bahambise ibhekile ngale ndlela sizihambisa ngayo, sibone uba bazawuqhuba njani bona. Bona abantu ba-powerful. Ndizama ukuthi kukho impilo phaa, kukho abantu and ngabantu abakhulu, bakhulu nakubazali aba sibaziyo. Kuyanqulwa, kuyathanda, yindawo yonqula leyana, yindawo yocenga, inkundla yobuhlwele, ayondawo yodlala. Umzi omkhulu, umqolomba, ilagcwabe ulwandle kukutsho, isiduli, basop ezo nkundla, uyawukonzakala. Omnye umfana noba early this year wafike phakwe hamba notatakhe. Luckily wayekhatshwe ngutatakhe ke esithi uyophahla ethafeni. Uyayiva ke ngoku? Wafika walayita amakhandlela esidulini. Wathi esalayitela iyi-1 qha qhwithe umcinga wamnye. Uyayiqonda uba njengoba ekhupha imicinga, uyayibona nantsi le iminye imicinga ishiyekile, intsha le matshisi akakayiqhwithi. Xa ephinde ethatha omnye umcinga uba ezawuqhwitha nelinye ikhandlela, tyhini iqhwithwe yonke le micinga. Ngeliphi ixesha ngubani ninjani? Iinkundla zonqulo zinemilingo, sanuyowudlala. Laa nto ndithi ukuziphahlela ucinga into yoba bethunana, you need guidance. Hamba naye noba ngumzali ke, sukonzakala uwedwa, mazenzeke izinto abantu bejongile. Camagwini bethunana, I hope ndinilumkisile ke ngokwaneleyo. Andinoyikisi more than uba ndinilumkisa. Nangamso ke bethuna, till the next one.